Welcome to Hodgen Ranch in Gosh, Armenia. We see here five new baby chicks that hatched out in our incubator 2 days early. They were supposed to come on June 15. It's June 13, and five have already hatched. There's one there about to hatch. You can see it's cracking the shell. By morning, we may have, who knows, two more, five more babies at Hodgen Ranch. Lots of baby chickens. We had three from the first batch, and we'll have at least six from this batch. It'll be apparent by morning. Հրամեցէք Հաճեան Ռանչում, Գոշ, Հայաստան, հինգ հատ նոր երեխայ ճուտիկ ածուեցաւ քիչիկ առաջ, աս ինքիուբաթորի մէջ, երեք հատ արդէն ունէինք, հիմա հինգ հատ աւելցաւ, պլյուս վեցերորդը ելլում է, ծակեր է արդէն հաւկիթի քլեփը, շուտով դուրս կու գայ։ Փառք Յիսուսին, շատ շնորհակալ ենք աս օրհնութիւնին համար։ Ճուտիկները շատանում են, վաղը միւս օրը կը մեծնան, հաւկիթ իրենք կ'ածեն, որ ալ խանութէն հաւկիթ չի առնենք։ Փառք Աստուծոյ։ Յաջողութիւն կը մաղթենք ձեր բոլորին, Աստուած օրհնէ Հայաստանը, պահէ մեր սահմանները եւ մեր զինուորները։ Բարի գիշեր բոլորին։